Anglais débutant niveau A1. Dans ce chapitre, nous allons voir la troisième partie de l'anglais niveau A1. Mais avant de commencer, n'oubliez pas, likez la vidéo, partagez énormément, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. Tu as raison. Tu as raison. You are right. You are right. Tu as tort. Tu as tort. You are wrong. You are wrong. Calme-toi. Calme-toi. Calm down. Calm down. N'écris pas. N'écris pas. Don't shout. Don't shout at me. Ne m'écris pas dessus. Ne t'inquiète pas. Ne t'inquiète pas. Don't worry. Don't worry. Refais-le. Refais-le. Do it again. Do it again. Refais-le. Il a faim et is hungry. Je le pense. Je le pense. Je le pense. I think so. I think so. Je le pense. Vraiment. Really. Really? Vraiment? Ça va? Ça va. It's okay. It's okay. Alright? N'hésitez pas à liker la vidéo, partager, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu à venir. On récapitule lorsque vous dites tu as raison. Raison en anglais, c'est right. Donc ça va donner you are right. Tu as raison. Tort, c'est wrong. You are wrong. Tu as tort. Wrong. Crier, c'est shout. Donc, si on vous donne un ordre, n'écris pas. Ce sera toujours pas don't. Don't shout. Ne t'inquiète pas. Don't worry. Refais-le. Do it. Again. Il a faim. He is hungry. Je le pense. I think so. Vraiment? Really? Ça va. It's okay. Bonne chance. Bonne chance. Good luck. Merci beaucoup. Thank you very much. Thank you very much. De rien. You're welcome. You're welcome. Quoi de neuf? What's up? What's up? What's up? Viens ici. Come here. J'ai froid. I am cold. I am cold. C'est tôt. It's early. It's early. C'est tôt. It's early. Juste un peu. Just a little. Just a little. Ne cours pas ici. Don't run here. Je n'en veux pas. Je n'en veux pas. I don't want it. I don't want it. Je n'en veux pas. N'hésitez pas, petit pouce en l'air pour nous encourager. Likez la vidéo, partagez. Encouragez-nous à vous mettre davantage de contenu en ligne. Alright? Merci. On continue. J'ai dit merci. J'ai dit merci. I said thank you. Pardon. Excuse me. De rien. You're welcome. Je dis que je ne sais pas. I said that. I don't know. Je m'en fiche. I don't care. Personne ne vient. Nobody comes. Nobody comes. S'il te plaît, viens avec moi.
Please come with me. Please come with me. Je veux t'aider. I want to help you. I want to help you. Tu veux quoi? What do you want? Je ne veux rien. I want nothing. I want nothing. Je vais travailler. Vous répondez à la question where are you going? Où vas-tu? Je vais travailler. I am going to work. I am going to work. Je vais dire la vérité. I am going to tell the truth. I'm going to tell the truth. Tu vas trouver du travail. You're going to find a job. You're going to find a job. Je vais je vais arrêter mes études. I am going to stop my studies. Il est en bonne santé. Il est en bonne santé. He's in good health. He is in good health. Je vais cuisiner quelque chose. I am going to cook something. I'm going to cook something. Je suis malade. I am sick. J'ai un rendez-vous. I have an appointment. Je n'ai pas peur. I am not afraid. I'm not afraid. Laisse-moi tranquille. Laisse-moi tranquille. Leave me alone. Leave me alone. Laisse-moi faire. Let me do that. Laisse-moi faire ça. Let me do that. Laisse-moi te dire tout. Laisse-moi te dire tout. Let me tell you everything. Laisse-moi travailler ici. Let me work here. Laisse-moi comprendre. Let me understand. Laisse-moi t'aider. Let me help you. Es-tu sérieux? Are you serious? Es-tu avec moi? Are you with me, sir? Es-tu avec moi, monsieur? Are you with me, sir? Sont-ils heureux? Are they happy? Suis-je dans cette équipe? Am I in this team? Am I in this team? All right? N'hésitez pas, toujours, pouce en l'air, partagez pour nous aider à accroître notre visibilité. Merci d'avance. On continue. Here we go. Dans ce chapitre, nous allons mélanger un peu les adverbes de fréquence. Always, often, usually, rarely, sometimes, always, often et usually. Ainsi donc, I always set the table. I always set the table. Je mets toujours la table. Mettre la table. Set the table. Je mets toujours la table. I always set the table. She often clears the table. Sorry. She often clears the table. Elle débarrasse souvent la table. To clear the table. Débarrasser la table. They usually wipe the table. Wipe the table. Ils essuient généralement la table. Usually, d'habitude. On peut aussi dire ici d'habitude. Habitude. Et ils essuient la table. He rarely uses the dishwasher. Il utilise rarement
le lave-vaisselle. We sometimes do the dishes. Nous faisons parfois la vaisselle. Do the dishes. Faire la vaisselle. She always dries the dishes. Elle sèche toujours la vaisselle. He often wipes the dishes. Il essuie souvent la vaisselle. They usually clean the stove. Ils nettoient généralement, usually, la cuisinière ou habituellement. On peut aussi dire ici habituellement. All right, d'habitude. Usually, habitude. We good? On récapitule rapidement. Set the table, c'est mettre la table. Clear the table, débarrasser la table. Wipe the table, essuyer la table. Use the dishwasher, use the dishwasher. Utilisez le lave-vaisselle. Do the dishes, faire la vaisselle. Dry the dishes, sécher la vaisselle. Wipe the dishes, essuyer la vaisselle. Clean the stove, nettoyer la cuisinière. We good? All right. N'hésitez pas, partagez à vos groupes d'amis, likez et surtout, abonnez-vous. We continue? Here we go. She seldom sweeps the floor. Elle balaie rarement le sol. He rarely vacuums the floor. Il passe rarement l'aspirateur. We occasionally mop the floor. Nous passons occasionnellement la serpillière. To mop the floor. She regularly dusts the furniture. Elle dépoussière régulièrement les meubles. Dust the furniture. Dépoussiérer les meubles. He hardly ever rakes the leaves. Il ne ratisse presque jamais les feuilles. All right? Racler, ratisser, ramasser, rake the leaves. Hardly ever, presque jamais. They always feed the pets. Ils nourrissent toujours les animaux domestiques, les animaux. She often tidies the room. Elle range souvent la chambre. Tidy the room, ranger la chambre. He usually does the laundry. Il fait généralement la lessive ou habituellement. All right, habituellement. We never fold the laundry. Nous ne plions jamais le linge. Fold the laundry. Plier le linge. She sometimes hangs the laundry. Elle étend parfois le linge. All right. Hang the laundry. She sometimes hangs the laundry. Hang the laundry. Or hang out the laundry. Étendre le linge. They rarely repair the fridge. Ils réparent rarement le réfrigérateur. Repair the fridge. Réparer le réfrigérateur. She frequently iron the clothes. Elle repasse fréquemment les vêtements. Iron the clothes. Repasser les vêtements. Et usually prepares meals. Il prépare généralement
le repas. Habituellement, le repas. All right? D'habitude, il prépare les repas. They always water the plants. Ils arrosent toujours les plantes. To water the plant. Arroser les plantes. She sometimes trims the edges. Elle taille parfois les haies. To trim the hedge. Ok? Tailler les haies. Irregularly mows the lawn. Il tond régulièrement la pelouse. To mow the lawn. Tondre la pelouse. We often weed the garden. Nous désherbons souvent le jardin. To weed the garden. Désherber le jardin. She occasionally washes the car. Elle lave occasionnellement la voiture. They usually make dinner. Ils préparent généralement le dîner, habituellement le dîner. Habituellement. Je préfère traduire usually par habitude, habituellement, plutôt que par généralement. Ok? He always gets dressed. He always gets dressed. Il s'habille toujours. To get dressed, s'habiller. C'est gros, c'est gros. It is big. C'est sombre. It is dim. Il est svelte. It is slim. Maigre. Elle est fine. She is thin. Elle est grosse. She is fat. Ils sont en bonne forme. They are in good fit. To be in a good fit. Être en bonne forme. Il fait chaud. It is hot. C'est humide. It is wet. C'est ensoleillé. It is sunny. Il est amusant. It is funny. Il travaille durant le week-end. He works during the weekend. Je n'ai pas d'argent. I don't have any money. C'est la première fois. It is the first time. Moi aussi, j'aime le chocolat. Me too. Like chocolate. Me too. Like chocolate. J'aime Paris et j'aime aussi Londres. I like Paris and I also like London. Ils ne sont pas heureux. They are not happy. Le ski, c'est super. Skiing is fun. Elle va très bien. Elle va très bien. She is very well. She is very well. How is she? Comment va-t-elle? She is very well. J'ai de la chance. I am lucky. I am lucky. C'est trop tard. It is too late. It is too late. Keep learning, keep revising. Continuez d'apprendre, continuez de réviser. L'anglais débutant niveau A1. Apprenez les mots étape par étape, doucement. N'accélérez pas. Revenez régulièrement sur chaque chapitre. Apprenez le vocabulaire souligné par cœur. All right? Step by step. And your English will be good and proper. Et votre anglais sera excellent
bon. All right? Good. Un petit pouce en l'air pour nous encourager. Partagez à vos groupes d'amis. Likez, mais surtout, abonnez-vous. N'hésitez pas. Abonnez-vous pour nous aider à avoir plus de visibilité. Et c'est parti. Je suis malade. Je suis malade. I am sick. On peut aussi dire I am ill. Malade. I am ill. Tu es médecin. Tu es. You are a doctor. You are a doctor. J'étais absent. Donc c'est to be au passé. J'étais absent. I was absent. I was absent. Vous étiez en retard. You were late. You were late. En retard. Late. Ils frappent les enfants. They beat the children. Ils deviennent nos patrons. They become our boss or our bosses. On commence ce soir. We begin tonight. Posséder, we start tonight. All right? We start tonight. To start. Commencer. To begin. All right? Ce sera tout pour aujourd'hui. Nous allons passer à la partie séquence exercice. Nous allons vous demander de traduire, de vérifier la traduction des termes que nous venons de voir. N'hésitez pas, revenez sur la leçon pour voir si vous savez traduire sans problème. Cela montrera que vous avez tout simplement compris, maîtrisé, acquis le vocabulaire. Are you ready? Here we go. Mais surtout, petit pouce en l'air, likez, partagez et abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. C'est parti pour les exercices. Here we go. Comment allez-vous traduire « Je suis malade ». Tu es médecin. Tu étais absent. Vous étiez en retard. Ils frappent les enfants. Ils deviennent nos patrons. Et pour finir, comment traduisez-vous? On commence ce soir. N'hésitez pas, revenez sur la leçon si vous avez du mal et recommencez. Comment allez-vous traduire « Il travaille durant le week-end ». Ensuite, je n'ai pas d'argent. C'est la première fois. Traduisez « Moi aussi, j'aime le chocolat ». Comment traduisez-vous? J'aime Paris, mais j'aime aussi Londres. Ils ne sont pas heureux. Comment allez-vous traduire? Le ski, c'est super. Ou bien, elle va très bien. Traduisez la phrase, j'ai de la chance. Et pour finir, c'est trop tard. N'hésitez pas, faites un tour en arrière. Apprenez à traduire n'importe quelle phrase et vous verrez, votre anglais va tout simplement exploser, s'améliorer et devenir good and proper, c'est-à-dire correct et convenable. On continue nos traductions, pardon. Comment dites-vous en anglais? C'est gros. C'est sombre. Svelte. Elle est fine. Elle est grosse. Ils sont en bonne forme. Comment allez-vous traduire? Il fait chaud. C'est humide. C'est ensoleillé. Et pour finir, il est amusant.
trouver la traduction de ces termes. All right? Good. Traduisez les expressions suivantes. J'ai dit merci. Pardon. De rien. Je dis que je ne sais pas. Je m'en fiche. Personne ne vient. Comment allez-vous traduire? S'il te plaît, viens avec moi. Je veux t'aider. Tu veux quoi? Et pour finir, je ne veux rien. All right? Good. On continue nos traductions? C'est parti, petit exercice. Comment dites-vous en anglais? Bonne chance. Merci beaucoup. De rien. Quoi de neuf? Viens ici. J'ai froid. C'est tôt. Juste un peu. Ne cours pas ici. Je n'en veux pas. All right? Good. Ce sera tout pour aujourd'hui. Pour plus d'anglais, n'hésitez pas, likez, abonnez-vous. Bye.